Acid nwngwi thwikha Lalmohon Debbarma, dukanni cha nwngwi nogo phaima yagulo nokni borok bai mungsa wnglaiya suklaiyawino tamo bwkha dukhu tongwi bihik bwsano khibiwi acid nwngwi langma chokha. 12 Takarjala constituency YTF Amit Debbarmani bupha kami Kendra Raichora. Thwijanai nukhung Amit Debbarma bai thangwi malaikha 12 Takarjala maya gwnang MLA Biswajit Koloi, logi tongo Central YTF GS Suraj Debbarma no khobwi kubuni Tipra Mothani adongrok. Thwinai nukhungno hamjakma khakchangma thinango logi tongnai MLA je nangmani chubanai hinwi kok riwi kabwkha. Hinkhe chini Jora News ni mangpili o acid chai thwinai ni hik tamo saka khwnai naidi. Tam khlai ni? Nini thangno. Oh, bo tam ko thwikha khe sala. Ha? Tang da dukhu nangjagwi bo bithi chai thwi wngkhe tang khaina bo. Acid nwngwi thwi wngkhe bo. Thwiman bai ko bwsarok. School o thangbai kha. Ano bwsarok bo saimani ko. Samung pai kalang khe dukano thangwi cha kisa nwngwi phai khe. Omo hai khe no. Wngkho ta bwsarok thangbai khe ang nogo phaio samung khai phaio, bon bo bo khaio. Emni kheno kunu kaji kono warta tong. Kwrwi si nogo kono phano wa walaiya, suk suklaiya. Ang bupha bai walai bo bwsarok saimano, bwsarok bai walai bo ang buma saimano. Kono phano walaimung kwrwi. Boni se bo tamjani hai wng kwtang khainai hino. Ani bwsai ko chwla takhuknwi bwrwi masa. Aswk iko bwrwi masani dadu hwnwi mandrok wngkha. O mung tamoni logini mung? Lalmohon. Lalmohon na? Nono para mung khe? Horkisno. Nini mung khe sai na? Ani bumung khe Busilokhi. Bono chiri khoka saichung, mane, bo saichung chiri khoka, khojong liya ta chiri. Oro ganani borok tongla, lai sulai kumutwi. Chirikhok tongmani, haino hwnkhe cup chikon sa kwrwi ja, nungmani. Nungmani, nungmani abo. Hwnkhe aphuru no, ha? Acid abo erom je rubber se. Gal. Bono chiri khoka saichung, mane, bo saichung chiri khoka, khojong liya ta chiri. Oro ganani borok tongla, lai sulai kumutwi. Chirikhok tongmani, haino hwnkhe cup chikon sa kwrwi ja, nungmani. Nungmani, nungmani abo. Hwnkhe aphuru no, ha? Acid abo erom je rubber se. Gal.